Ʋɔnudrɔ̃lawo tawi ɖekelia. Yefta nye aʋawɔla sesẽ aɖe le Gilead nyigba dzi. Dada nye gbolo, eye fofoa ŋkɔ nye Gilead. Vi bubuwo ganɔ Gilead si, siwo srɔ̃a ŋutɔ dzi nɛ. Si Gilead ƒe vi bubu siawo tsi la, wonya Yefta le anyigba la dzi gblɔ nɛ be, nyɔnu bubu ƒe vi nènye, makpɔ domenyinu aɖeke tso mía fofo gbɔ o. Ale Yefta si tso fofoa ƒe aƒe me, yi Tob nyigba dzi. Eƒo gbevu aɖewo nu ƒu ɖe eɖokui ŋu, eye wokplɔnɛ ɖo ɣe sia ɣi. Ɣeyiɣi sia mee Amonitɔwo ho aʋa ɖe Israelviwo ŋu. Gilead ƒe kplɔlawo ɖo du ɖe Yefta kple kukuɖeɖe be wòava kplɔ yewoƒe aʋakɔ la le aʋawɔwɔ kple Amonitɔwo me. Yefta bia wo be, nu ka ta mieyɔm le esime mielé fum, eye mienya le fofonye ƒe aƒe me? Nu ka tae mieɖo du ɖem azɔ esi miele xaxa me? Woɖo ŋu be, míeɖo du ɖe wò, elabena míehiã wò kpekpeɖeŋu. Ne ànye míaƒe aʋafia le míaƒe aʋawɔwɔ me kple Amonitɔwo la, ekema míatsɔ wò aɖo fiae le Gilead. Yefta do ɣli be, nyateƒea, ɖe miebu be maxɔ nya sia? Woɖo ŋu be, míedo ŋugbe na wò, eye míeka atam ɖe ŋugbedodo dzi. Ale Yefta lɔ̃ eye wòzu aʋafia kple Gilead fia. Woɖo kpe nya sia dzi le Yehowa kple ameawo katã ŋkume le Mizpa. Yefta ɖo du ɖe Amon fia be yedi be yeanya nu si ta wòle aʋa hom ɖe Israelviwo ŋu. Amon fia ɖo ŋu be, anyigba la nye Amonitɔwo tɔ, eye Israelviwo va fi esime wotso Egipte va ɖo. Eyi dzi be, anyigba blibo la tso Anon tɔsisi la ŋu yi Yabok tɔsisi la ŋu, heyi Yɔdan tɔsisi la ŋu, eye wònye ye tɔ. Eya ta Israelviwo naɖe asi le yeƒe anyigba ŋuti na ye tomefafa tɔe. Yefta gaɖo amewo ɖe Amonitɔwo ƒe fia be nya si Yefta gblɔ lae nye si, Israel mexɔ Moabtɔwo alo Amonitɔwo ƒe anyigba o. Nyateƒe lae nye be, esi Israelviwo tso Egipte, tso Ƒu Dzĩ la, eye wova Kades la, woɖo du ɖe Edom fia, nɔ mɔ biam be, yewoato eƒe anyigba dzi, gake Edom fia meɖe mɔ na wo o. Wobia mɔ ma ke Moab fia hã, eye eya hã gbe, eya ta Israelviwo nɔ Kades. Mlɔeba la, woƒo xlã Edom kple Moab to gbedadaƒo. Woto woƒe ɣedzeƒeliƒo dzi va se ɖe esime woɖo Moab ƒe liƒo la godo le Anon tɔsisi la ŋu. Israelviwo ɖo du ɖe fia Sihon, Amoritɔwo ƒe fia, le Hesbon, eye wobia be wòaɖe mɔ yewoato eƒe anyigba dzi ayi afi si yewoyina. Fia Sihon mexɔ Israelviwo dzi se o, eya ta wòna eƒe aʋakɔ wɔ aʋa kple Israelviwo le Yaza. Yehowa, míaƒe Mawu la, kpe ɖe Israelviwo ŋu woɖu fia Sihon dzi. Ale Israelviwo xɔ anyigba si dzi Amoritɔwo nɔ la katã. Israelviwo nɔ anyigba la katã dzi, tso Anon tɔsisi la ŋu le anyigbeme yi Yabok tɔsisi la ŋu le dzigbeme, tso gbegbe la ŋu le ɣedzeƒe yi Yɔdan tɔsisi la ŋu le ɣetoɖoƒe. Ale Yehowa, Israel ƒe Mawu lae xɔ anyigba la le Amoritɔwo si na Israelviwo. Ekema nu ka ta míagbugbɔe ana o? Na nu sia nu si wò Mawu Kemos na wò la nanye tɔwò, eye nu sia nu si Yehowa, míaƒe Mawu la na mí hã la nanye míatɔ. Ke wò ɖe, ame ka gɔe nèbu be yenye? Ɖe nènye wu fia Balak, Moab fia? Ɖe wòdi be yeagbugbɔ yeƒe anyigba axɔ le Israelviwo si esime Israel ɖu edzia? Kpao! Ke wò ya nèle didim be yeaho nya sia ɖe dzi azɔ le ƒe 500 megbe. Israel nɔ anyigba sia dzi ɣeyiɣi sia katã tso Hesbon va yi Aroer yi ɖatɔ keke Anon tɔsisi la. Nu ka ta medze agbagba aɖeke kpɔ do ŋgɔ na fifia be
Yagugbo anyigba la axɔ wò. Kpɔɖa, nyemewɔ nu vɔ̃ aɖeke ɖe ŋuwò o. Wò boe wɔ nu vɔ̃ ɖe ŋunye, be nèho aʋa ɖe ŋunye. Ke teƒe madidi o. Yehowa, ʋɔnudrɔ̃la la, adrɔ̃ ʋɔnu le mí Israelviwo kple mi Amonitɔwo dome. Amon fia meɖo to Yefta ƒe nya la o. Yefta ƒe adzɔgbeɖeɖe. Le ɣeyiɣi ma me la, Yehowa ƒe gbɔgbɔ va Yefta dzi, eye wòkplɔ eƒe aʋakɔ to Gilead nyigba kple Manase ƒe anyigba dzi, dze le Mispa le Gilead ŋu, eye wòkpe aʋa kple Amonitɔwo ƒe aʋakɔ. Yefta ɖe adzɔgbe na Yehowa be, ne etsɔ Amonitɔwo de asi nam la, nu sia nu si ado to nye aƒe ƒe agbo me ava kpem ne meɖu Amonitɔwo dzi, hetrɔ gbɔ la, anye Yehowa tɔ, eye matsɔe asa numevɔe nɛ. Yefta kplɔ eƒe aʋakɔwo wɔ aʋa kple Amonitɔwo. Yehowa na Israel ɖu dzi, eye wowu Amonitɔwo tso keke Aroer va se ɖe Minit. Woxɔ du 20 va keke Abel Keramin. Ale Israel ɖu Amonitɔwo dzi. Esi Yefta trɔ va aƒe me le Mispa la, ame aɖeke medo va kpee o, negbe via nyɔnu si nɔ ɣe ɖum ɖe asiʋui ŋu. Eya koe nye vi ɖeka nɔ esi. Viŋutsu loo alo vinyɔnu aɖeke meganɔ esi wu eya o. Esi wòkpɔe la, edze eƒe awuwo henɔ ɣli dom be, "O, vinye nyɔnu, etsɔm do nublanuitɔ kple ameɖigbɔe, elabena meɖe adzɔgbe na Yehowa esi dzi nyemate ŋu ada le o." Eɖo ŋu nɛ be, "Fofonye, èɖe adzɔgbe na Yehowa, wɔm abe ale si nèdo ŋugbee ene, elabena Yehowa bia hlɔ̃ wo futɔ siwo nye Amonitɔwo, gake wɔ nye didi sia ko dzi nam. Na ɣleti 2 matsa le togbɛwo dzi, afa konyi kple xɔ̃nyewo, elabena nyemaɖe srɔ̃ akpɔ o." Yefta ɖe mɔ nɛ, eye wòyi toawo dzi. Eya kple xɔlɔ̃awo nɔ afi ma kple konyifafa ɣleti 2. Le esia megbe la, etrɔ va aƒe, eye Yefta wɔ eƒe adzɔgbeɖeɖe dzi. Ale ɖetugbi la meɖe srɔ̃ o. Tso gbe ma gbe dzi la, ezu kɔnu le Israelviwo dome, be ɖetugbiwo nayi aɖanɔ toawo dzi ŋkeke 4 ƒe sia ƒe, afa konyi le Yefta, Gileadtɔ la ƒe vinyɔnuvi ta.